Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, April ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 29 ma, ka naˉ ehˉ 5 ma, 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ caw piˇ chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ leh hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ maˇ tzuhꞈ k'ai. Nyi maˇ mawˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, ca nyi peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ nyi choˬ aˉ mawˬ, oˇ nyi oˇ aˉ mawˬ, mvuhˇ yeˬ maˍ duˬ-ehˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ shaˉ mvuhˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ maˍ duˬ-ehˍ hpehꞈ leh nyi maˇ mawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ-a laˇ k'o, mehˆ shiˍ kaꞈ hpeh la ve, haw kaꞈ haw jaˇ la ve, mvuhˇ nyi chiˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ maˍ maˇ jaˇ laˇ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ la ve, mvuhˇ nyi loꞈ-e ve a nyi piˇ a nyi, mvuhˇ nyi kaꞈ hkiˉ tiˇ shiˍ hk'e le nyiˉ lehˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˍ peh jaˇ ve pa taw, choˬ nyi choˬ maˇ mawˬ leh oˇ nyi oˇ maˇ mawˬ hpehꞈ kaꞈ, cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mehˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ maˍ kehˬ k'awꞈ te-a laˇ k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa maˇ jiˆ k'ai k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ hk'e jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi maˇ hpehꞈ ve, haˍ kuiˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve, luˬ ve shonˇ ve maˇ ve, maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, shu maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi maˇ mawˬ mawˬ-ehˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve chi maˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ maˍ hk'e le ve hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ la, taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve tiˉ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te maˇ laˬ laiˬ te leh mvuhˇ yeˬ maˍ peh jaˇ leh nyi maˇ mawˬ ve hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chaw mvuhˇ yeˬ maˍ hoˆ-a laˇ ve hk'e hpehꞈ ve, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, cawˬ-a ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi maˇ mawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ ehˉ 5 htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ keu taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ caw piˇ chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ leh nawˬ hui ve hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ maˇ tzuhꞈ k'ai k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ hpuiˇ k'ai, maˇ tzuhꞈ k'ai, hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cheˆ k'ai, hkui sheh kaꞈ maˇ hpoꞈ maˇ naˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ maw maw le k'oˆ k'o, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˬ ca dawˇ a nyi. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ maˇ cawehˇ ve mehˆ k'o, veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ-e leh g'a peˍ g'a pa veuꞈ ve awˬ suhˉ g'a veuꞈ veuꞈ ve hk'aˬ ma ma ca cawˬ le. Ngaˬ hui tcuhˉ chehˇ ve hkuiˉ nuˆ chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ tcuhˉ leh maˇ tcuhˉ leh teh taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tcuhˉ leh cheˆ ve pa taw g'a k'awꞈ vuiˬ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ uˉ zuh-e k'o, hk'aˬ nyiˇ ceh ca cawˬ tuˬ hehˉ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o hkanˍ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ceuˬ k'o lehˬ teˇ cuˬ peuˬ teˇ cuˬ, teˇ hk'oˆ peuˬ teˇ hk'oˆ ngaˬ hui g'a vuiˬ vuiˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo k'oˆ leh hpanˍ toˇ laˬ ve chi a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e ve hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hkaˍnanˍ venˇ lonˉ lo te leh, shehˆ de ma lo te leh, Siˉnaˆ hk'aw a te leh shehˆ de hpaˍ leh, chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ Ehˉliˆ k'oˆ ve venˇ aꞈ te leh, coˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ nyi peuˬ-a htaˇ, suhˆ ceh teˇ ceh maˇ cawˬ hk'aw k'oˆ k'o, haˉ pui hk'aw maˇ heˆ k'o jeꞈ hk'aw shehˇ shiˍ pehˍ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, ca vuiˬ-a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, ca ti caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, te tawˆ-a ve kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ lo 40 hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te caw toˇ g'a ve le k'oˆ ve chi ca dawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'o ca hpehꞈ maˇ g'a le, ca hpehꞈ maˇ g'a. Iˉ kaˆ loˍ ve, to nuˇ to shaˆ caˇ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ ve veuꞈ k'aˇ loˍ ve, naˍ la gawˬ la k'o naˆ tsuhˇ loˍ ve, veuꞈ k'aˇ piˍ ve k'o g'a k'awꞈ veuꞈ veuꞈ tuˬ ve, hkuiˉ nu chehˇ k'o g'a k'awꞈ te tcuhˉ tuˬ ve ca dawˇ nyi a nyi k'o, ca sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ to awˬ pon veuꞈ k'aˇ awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ e tuˬ awˬ pon mawˇ yaˇ maˇ hoˆ a laˇ ve hk'e le te hoˆ chehˇ ve chi ve htaꞈ nyi maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve chi cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tiꞈ ca hk'aˬ ca kuiˬ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loˍ shiˍ maˇ nawˇ shiˍ ca shaˉ ca kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Loˍ a laˇ k'o, haˉ hpawˇ hk'aw G'uiˬsha tawˆ la tcuh ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shehˇ de pehˍ lo te toˇ ve pa taw, nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mawˬ diˬ htaꞈ cuˇ ve k'oˆ chaw mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve htaꞈ tawˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh le, suˉ ehˆ k'oˆ ve chi iˉ kaˆ huiˉ sha hpawˇ te toˇ tuˬ ve awˬ pon duˇ taˍ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ faiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hawˉ lo g'a hpanˍ k'ai ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mehˆ kehˬ vuiˬ tcuhˉ mehˍ k'oˆ ve, mehˆ kehˬ maˇ vuiˬ tcuhˉ k'o mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve pa taw mehˆ shiˍ htaꞈ heuˆ la ve k'oˆ ve, mvuhˇ nyi aꞈ htaꞈ ve yuˬ ve mvuhˇ nyi g'euˆ aꞈ htaꞈ ve mehˆ kehˬ g'a vuiˬ tcuhˉ ve k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ maˇ tcuhˉ ve chaw teˇ hpaˍ chiˆ jaˇ ve k'oˆ ve, awˬ poˍ awˬ leuˉ chiˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˬ diˬ te leh hoˆ beh taˍ piˇ ve, aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo k'ai tcuh ve, taˇ hkuiˇ k'o, shehˇ de pehˍ haˉ pui pehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ kaˆ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ la ve tiˉ maˇ sheˍ, aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Aˉ ciˬ ku tawꞈ ma hk'e ve, mehˇ caˇ laˇ hk'e ve, vuiˬ hk'e ve, shehˇ shiˍ hk'aw fiˉ a ve vuiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve, oˇ hk'e ve hk'a biˇ cawˬ ve chi pa taw, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ tawˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ g'euˆ loˍ ve aˬ miˍ loˍ ve chi pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh moˬ hkuiˉ dawˇ chi ve htaꞈ aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ cawˬ ve pa taw maˇ laˬ gaˬ-oˬ ve, maˇ laˬ-oˬ ve yoˬ. Le haiˬ ve maˇ laˬ-oˬ ve, chi hk'e te haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, caˇ tuˬ loˍ ve laˇ, kanˉ kuˬ ngaˆ caˍ piˇ ve, hkaoˍmonˇ loˍ ve laˇ, mvuhˇ naw ma lo maˍ naˆ shiˍ ce la ve, yawˇ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ k'o maˇ tzuhꞈ e tcuh, yawˇ hui tcuhˉ taˍ ve hkuiˉ nuˆ k'o maˇ chehˇ e tcuh, teꞈ chiˉ kaꞈ ca maˇ g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ htawˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ. Loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ k'o, nawˬ geh lo mvuhˇ yehˬ ma maˇ jaˇ-oˬ ve, moˬ fiˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ mehˍ, hk'a peuˬ biˇ lawꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve chaw nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ ve yehˇ hk'eun mawˇ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ yuˬ k'o g'aꞈ yuˬ maˇ miˬ-oˬ le. Ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ, ngaˬ hui ve phone teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve teˇ hawˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ha pa gaˬ-oˬ, awˬ suhˉ teˇ maˬ tawˆ la ve, hkawꞈ ha pa teˇ hk'awꞈ teˇ nyiˇ pawˆ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te ca g'aꞈ yuˬ g'a tuˬ ve le. Heuˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ aꞈ taˍ leh ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ aꞈ taˍ leh, chaw yaˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve, hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh ca g'aꞈ yuˬ mi g'a tuˬ le. G'aꞈ yuˬ maˇ g'a, heuˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma te tawˆ kaꞈ te tawˆ, maˇ loˍ, maˇ heuˆ, maˇ heuˆ gaˇ, maˇ yehˇ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ-a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve, maˇ g'a veuꞈ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ g'a yehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve ceh ceh k'o, maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh cawˬ ve aꞈ nyi hk'aˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a ve, hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ te g'a ve pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ. Shu hk'aˬ ma hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ-a kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve aꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ ceuˬ chaw, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, lawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ dawˬ leh maˇ ti ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e le nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, lawˇ hpaꞈ maˇ cawˬ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le g'a caˇ chehˇ ve maˍ naˆ shiˍ, teˇ nyi le caˇ chehˇ ve kanˉ kuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ, yawˇ hui veuꞈ k'aˇ maˇ tzuhꞈ leh yawˇ hkuiˉ nuˇ maˇ cheˆ leh yawˇ hui k'ai g'a hpehꞈ g'a chehˇ ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ le k'o, nature le, maˇ hkawˇ k'o သဘာဝ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ oˇ hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ a laˇ k'o lehˬ, hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ g'a cawˇ leh ngaˬ g'a ve tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw g'a ve tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo yehˬ cawˬ ve, ngaˬ hui kanˉ cawˬ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ cawˬ ve, hk'a maˇ biˇ lawꞈ jaˇ le. Yehˬ cawˬ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, aˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo lawˬ caˇ chehˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ chaw yehˬ g'aꞈ maˇ cawˬ, kanˉ g'aꞈ maˇ cawˬ, hpu shi g'aꞈ maˇ cawˬ, yehˬ k'a yaˇ g'aꞈ maˇ cawˬ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koꞈ nyi lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ ve, maˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha. Oˇ ve aˬ mawˬ g'a htaˇ, oˇ yawˇ yehˬ cawˬ ve, yawˇ kanˉ te tuˬ cawˬ taˍ ve, miˇ yaˇ cawˬ taˍ ve, hk'a maˆ awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ la ve, chehˇ sha chehˇ a ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ hkawˇ maˇ nawˇ. Oˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ ve, naˆ tsuhˇ g'a keu ve, naˆ tsuhˇ g'a gu ve, hpu peuˬ jaˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve aꞈ mawˬ htaˇ, hto ngaˬ chehˇ sha ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon law tehꞈ nyi mawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw maˇ tuꞈ hkanˍ sheˍ htaˇ, maˇ haˍ g'awˇ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui yehˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ cawˬ taˍ ve, te tuˬ cawˬ ve kanˉ g'a te ve, ngaˬ hui a shu yawˇ miˇ yaˇ cawˬ taˍ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ g'a chehˇ ve, ponˬ k'ai g'a chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui cheuˬ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Coˇ caˇ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ. Chi pa taw teˇ hkui teˇ hkui hk'aˇ ve ngaˬ hui suh piˇ te ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ k'o caˇ gaˇ hk'e g'a caˇ ve k'oˆ ve, shaˍ k'aꞈ laiˉ ceuˬ g'a caˇ ve, laiˉ ceuˬ g'a caˇ ve k'oˆ leh, oˇ ceh tiˉ dawˇ k'oꞈ e ve awˬ lawn k'o, a cehˇ haˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hoˆ zuhˇ sheˍ ve nyi maˇ mawˬ e ve, G'uiˬsha hkeu piˇ ve, G'uiˬsha deˇ piˇ ve chi pa taw leh, 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ heh puiˉ hk'aw lo suh peuˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ nyi chi nyi g'a chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve taˇ dawˇ G'uiˬsha piˇ leh leh g'a ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw chehˇ ve yehˬ daꞈ daꞈ maˇ loˍ. Heh puiˉ hk'aw chehˇ ve veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ kaꞈ maˇ loˍ. Heh puiˉ hk'aw lo te toˇ a ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ maˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ. K'ai toˇ k'ai laˬ sha tuˬ awˬ pon moˍ diˍ tu a laˇ k'o, mawˇ haˆ gu leh k'ai g'a tuˬ, moˍ diˍ taꞈ iˉ chehˇ leh jehˇ a laˇ k'o, oˇ kaˬ lo aˉ po k'o haˆ te leh chehˇ g'a tuˬ, hpaˍ aˉ po k'o ceh te leh pfuhˇ k'ai taˆ k'ai g'a ve lawˬ lawˬ lehˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ k'o, bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 10 te leh k'awꞈ nawˉ awˬ hawˉ g'aw ce piˇ a nyi. Caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve, leuˆ caˇ ve naˇ caˇ ve kaꞈ, chehˇ gaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ suhˉ g'a te chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve, ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la tcuh ve k'oˆ ve chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'o nawˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yehˬ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui paw sha cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ chehˇ ve maˇ loˍ ve awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha maˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve chi aꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ k'o chi ngaˬ hui maˇ loˍ sheˍ leh ceh dawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ loˍ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve ceh yoˬ. Nawˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ-o, nawˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ-o ve awˬ nyi teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ ceh piˇ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ ca jehˇ caˇ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ ve juˬ meu leh shaˍ chu k'oˆ ve chaw, hk'a biˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ lawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ, teˇ kaw hk'a biˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ, teˇ poˬ pon teˇ poˬ te caˇ lawˬ ehˍ ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tcuh ve awˬ bon piˇ ve, paw sha tcuh ve maˇ heˆ k'oˆ ve, haˍ g'awˇ leh suh tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma loˍ le, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha te piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ yaweh ma maˇ jaˇ leh nyi maˇ mawˬ ve hk'e le hpehꞈ la leh, oˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca k'ai htaˇ awˬ leh meuˇ k'o, yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ leh a shu yawˇ mawˇ jeˬ kaꞈ shonˇ k'ai leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ luˬ k'ai htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ. Loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ law leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve chaw ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ yoˬ, chi beuꞈ kaꞈ yoˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve pa haˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon mawˇ yehˬ maˇ hoˆ a laˇ ve hk'e hpehꞈ ve awˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi leh maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ leh, haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai hkanˍ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ leh, nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ mvuhˇ hk'a hteˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'e, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ nyi ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve nyi maˇ mawˬ lawˬ lawꞈ mawˬ fiˆ mawˬ cuˉ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve chi, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve chi maˇ pehˆ k'ai. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chaw naˬ chaw gawˬ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh maˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'e, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ leh puiˉ ve, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, chaw daꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, chaw mawˇ loˍ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ haiˬ maˇ g'a te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh kanˉ te chehˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga kuiˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ hu duˬ hu ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le bon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh ga laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.